abot man ako kanino o Ginoo. Kanino ang akong talag. Palihog manindot aron sa pagbalaan sa santos nga Ebanghelyo. Ang Ginoo manaakan tumala ni San Juan. Si Marta, miwat ang Jesus. Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili punta, mamatay ang akong igsuon. Ginoo na sayod ako, mabisan karon, muhatag ang Diyos kanimo, bisagod sa imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Ang sama ko, hindi ay mahalo. Ang tungkol ko, sabi mo ay akong pinahuli, ang pagkikasi. Hindi makakalimutan sa mga pag-ibig, pinag-inuman ng pag-ginagawa. Ang kinabuhi mo, hindi ang Diyos, o wala na iba, ako pag-alimuin. Palihog manindot. Mga igsuon, mag-ako kita karon, gagiting ako ang inyong kasakripisyo, ang inyong halad, upang angko, tawaton kini sa Dios, ang amahay magkagadahon sa tanan. Ilihan sa Diyos mo. Lawas sa dugo ni Kristo, magdala ka na ito, alam sa kinabukayon, ang lawas ni Kristo. Amen. Sa Diyos
Magampo kita. O Ginoong Dios, si Heso Kristo nga imo anak, mihatag ka namo nini sakramento sa iyang lawas ug dugo. Itugot nga maluluyon nga binaagi ini si Antolin Edmundo. Makaambit unta sa bangkite nga walay katapusan ni Kristo. Kini among gipangayo binaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, dito mo sa uma. Pagkuba sa iyo. Mga igsoon uban sa pagtuo kang Heso Kristo atong ilubong sa umang pagtahod o mga dawa, pinipatay lawas ni Edmundo o Antolin, uban sa iyang tawhanong kahuyang o kakulang sa kahimpitan, uban sa pagsalig, mag-ampok kita kanto sa Dios, maghatag, ang maghatag o kinabuhi sa tanang mga butang, karon niya untang, panahon, pinipatay lawas ni Edmundo, o ganoon nga sa kahimpitan o sa katiliman sa mga santos. Magmaluluyon unta ang Dios diha kang Antolin o Edmundo pasayloon ang tanan niyang mga sala. Ganoon siya ni Kristo ngadto sa matuod natong puloy-anan, di mapuyo siya nga malinaw luban sa Dios natong Amahan. Kung tingkod sa tanan mga santos ug atubangan sa hari nga walay katapusan, magmalipayon kita siya hangtod sa kahangturan. Amen. Magkaroon natong usawa ng atong halad sa pag-ampok sa pag-ingon. Abayan mo Abayan ala sa langit, kagayon ng limuhan. Huwag ka na mo ibigay para naging pag-isisya ka sa isunahan. Pagkakaroon na mo sa sunod daw, at ang kalamong karoon ng gawang. Iyon na naman sa langit sa lastra. Dili mo kailangan ito iyalo sa palulas. Abahan namo sa iyo akan dili ko pagalitan mo sa pagkakas lawala sa pagkakas maghibaya Himaya sa mahal sa anak, sa Espiritu Santo, Ngayon, sinugdan ang sinayon sa
Himaya sa Mahal, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Panginoon sa araw sa iyong sa bigay ng kanan-an. Himaya sa Mahal, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Panginoon sa maghapon sa bigay ng kanan-an. Nakatong kubakaron sa paglampo, dawatan yung kalag o dadasya at sa Diyos sa labing anak. Kawawa ko na o sa Diyos ang laking lalo. Makasanto sa Diyos, sumarita mo o tabangi siya, mga anghel sa Ginoo, sugata ninyo siya. Kawawa ko na o sa Diyos ang laking lalo. Pinaunta ang si Kristo mabitawa kanimo muhibos kanimo ngadto sa iyang mga bukton o ginaunta ang mga anghel mo dala kanimo ngadto sa kilila ni Abraham. Kawawa ko na sa Diyos ang laking lalo. Bahulay tayo, hatag kaniya o Ginoo ng imong kahayag mudan ato ta kaniadto sa kahagturan. Kawawa ko na sa Diyos ang laking lalo. Huwamahan ka labing manuluyon sa imong mga kamot among gituyan ang kalag ni Antolin Edmundo. Aron mabanhaw sa siya sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nakamatay dinha ni Kristo. Ginoo, sa imo dagkong kaluoy dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga gamaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin, mahupay sa punta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghius sa kami sa pagsugat kay Kristo. Iadtong adlaw, kadusa magkatigong kaming tanan, uban sa Ginoo o sa among isuon, hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay yan ayon ihatag kami ang Ginoo. Kung ang kahayan Ang iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang mga matuhuong nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios makapahulay yung nga malinaw. Amen. Edmundo, tuling, tultulan kaunta sa mga anghel ngadto sa paraiso o sugaton kaunta sa mga martir dadon kagadto sa siyudad nga balaan ang bag-ong tunay Jerusalem. Amen. Yung mga dawa sa kalinaw dadon nato kini ang patay lawas ngadto sa iyang kapahulayan magpaabot siya sa adlaw sa pagkabanhaw. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo Diyos na makagalakog sa tanan, ang Amahan ng Anak ng Espiritu Santo, ang ato ng nahalay ang Santos Misa, lalo na itong hugma, kaluoy o ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.